Danke, Lutz Katzin. Oh. Komið sæl, við erum Lykatal. Ég heiti Hilmar. Og ég heiti Arnar. Við erum komin hérna til að tala Tiger Woods. Tiger Woods Pro Golf. Alltaf, seinar skipti sem ég spilaði Tiger Woods leik var árið 2008 og þá hann hefur tekið mjög mikið breytið fyrir á því. En ég er náttúrulega ekkert golfari, hann ég hef ekkert verið að fylgjast með seriunni það mikið. Hvenær spilaði þú seinast? Ég spilaði síðast golfleik 1996, Microsoft Golf. Það var frekar ágætt með golfleik, myndi ég segja. Þá er þú tekið eftir mestu breytingur. Já, það voru mikla breytingar fyrir mér, sérstaklega eins og í grafík. En það er samt, það var nú ágætta breytingar í gameplay, eins og mér fannst ýmislegt betra í þessum leik og þetta heldur þessum golfleikir gera venjulega. Ég bjóst í raunum við að ég myndi ekkit fíla það mikið að spila hann leik, þar sem ég hef engan áhuga á golfi og mér finnst ekkit gaman að fylgjast með golf. Eina sem ég geri golftengd er hugsa að fara á driving range og skjóta, en það er bara vinir mér þvinga mig þangað. Mér finnst hvorki gaman að fara út og spila golf, né að horfa á golf, en þetta var nú bara helviti góð skemmtun fannst mér, sko, þar sem maður spilaði, miðað við. Já, þarna, ég vill að við byrjum að tala features sem að ég bjóst að verið öðruvísi, ég vonast að verið öðruvísi, þar sem við förum í gegnum upplifun Tiger Woods, eða, uppvaxtar ár Tiger Woods, þar sem hann er pjúnil krakki tveggjára í einhverjum sjónvarstætti. Hann gerði sína fyrstu hól í höggi í sjónvarstætti þegar tveggjára. Og þetta var rosa stórvipur, það var rosa gaman að fylgjast með honum, margir sem fylgdust með honum eftir þetta. Mér finnst þetta bara fallandi hlut sem að er eiginlega fullkomlega tilgangslaust, því að mér langar ekkert að vera Michael Jordan þegar hann var lítill og gat ekki dunkað. Það er öllu meina sami hvernig hann varð þessi snillingur sem hann er. Þetta er samt að vantar einhvers konar kampæn í leiki. Já. Það sögu, þannig að þeir voru með þetta sögu eins frægasta golfara í heimi. Ef þú myndir gera sögu einhvern ákveðin golfara, þá myndir þetta falla beint út í Tiger. Þannig að þeir voru með möguleikann að ná kampæn sem ég var stila frekar sniðug hugmynd. Þetta bara þeir náðu ekki að delivera þessari hugmynd rétt. Nei, sérstaklega, ég er raunverulega hélt að þetta myndi vera kennar á leikinn. Þannig ég prufaði þetta og tók mín höfðu. Þú lærðir alveg ávitlega á þessu. Já, maður lærði meira á því að hoppa beint inn í matches. Og líka búa til þinn eigin karður. Það er kampænmóti sjálft, að fá græna jakkan á þinn eigin reynslu. Það fyrir að ná græna jakkanu sem Tiger. Ég held að flestir væri til að fá South Park útgáfuna að Tiger út. Það er svona að flýja klikkuð kettlinguna Tiger sem er berjinn í klessu. Það er samt, eins og með flesta íþróttaleiki, ég spila lítið af íþróttaleikjum bara almennt af því að annarkvort spila maður, annarkvort stunda maður íþróttir eða ekki, en sumum finnst gaman að spila þetta. Já, það er mín hugmynd, sko. Útlitið er mjög flott. Það sem að gerir það leikinn er það að vellinir, þeir líta nákvæmlega eins út og þeir eru í alvöru. Þú ferði á þetta Pro Tour og getur farið á actually vellina. Ég tók eftir því að þegar maður var að spila á Melbourne vellinum, ég er hef farið til Melbourne og ég verð að segja, landslagið sjálft á Melbourne passaði eiginlega mjög vel. Bara það sem flesti golfarar myndu örugglega fíla við hérna leik er það að vellinir passa mjög vel við þá velli sem er í alvörunni. Já, og þú færir tilfinningin eins og sért hana. Ég meina, öll kamerustillingin er eins og þú sért karakterinn sem er að golfa. Fyrir utan þetta boltakameruna sem flýgur með boltanum sem örugglega allar sjónvarstjórar í heiminum myndu vilja. Já, ég meina, þeir gefa þér samt svo skemmtilegan tilgang þegar þú ert ekki erfiðast erfiðleikastöðinu. Þá getur þú stjórna hana snúning boltans sem að ég lúðinn í golfinu sem ég er, mér fannst æðislegt að geta stjórna hvert hann skoppaði, það hjálpaði mjög mikið. Use the force, Tiger. Það var eins sem ég gat hugsað að ég gerði það. Það var þetta hjálpaði reyndar mjög mikið, það er rétt. Sérstaklega fyrir lúðana eins og okkur. Já, sérstaklega. Það var bara fyrir amateurs og ákveðna setting pro. Ég bjóst við allt öðru þessi spilun þegar kom að golfkerfinu sjálfu, þessi hvernig þú slóst í boltan. Þetta er búin að heyra það sem mikil breyting á þessu og svo til dæmis leiknum sem koma undan. Já, þú ert ekki að fara að vera að geta hana hristendur og vera að stjórna því þá fyrir kilvæðin og boltiðin fer bara eftir fjandans. Ég lenti í byrjunni, ég var svona, ég held að ég ætti bara að gera eins og í gömlu leikinum. Nei, ef þú færi smá til hliðar, þá fór boltinn til hliðar. Það var rosalega mikið sem þú ert að pæla í. Já. Þegar þú varst að slá boltan, en samt Mér finnst það mjög cool út því, ég meina, golfarann úti, þeir actually þurfa að spá í þessu. Þú ert ekkert að fara að kasta bara það, kynur einhvert. Bara Happy Gilmore á boltan og bara komið. Ég, actually, það er hlutur sem hann að þegar þú ferði að búa til neginn karakter. Character creation er ömurlegt á mínum að því. Það, við höfum séð flottar og við séð að ég er til dæmis hefur gert betra character creation. Það gerði það í NBA Live í gamla dag. En það var núna það ekki up to par, segir við. Nei, það er virkilega ekki þess virði. Og í eina Tiger Woods-leikinn sem ég prufa áður þennan, það var 2008 fyrir mig. Þá gastu búið til þína eigin swing. Já, þín eigin sveiflu þá fyrir. Ein sveiflu fyrir kartinn. Þú varst með svona Happy Gilmore-ish típu. Þú gast búið til þína eigin fögnuðu og pirring. Þú gast brotið kilfuna þína, sem ég að sprilja. Hverjum finnst ekki gaman að vera með swingur sem Happy Gilmore eða brjóta kilfur í pirring? Það var málið þegar ég var að spila leikinn. Ég hafði kannski swingið í byrjun. Ég var furðulega góður í byrjun.
að þið fyrirlega góða sveiflu í byrjun. Ég kom inn á grínið og var að reyna að púkta. Ég verið að segja að púktið var rosalega erfitt og mér leið þá alveg svo Happy Gilmore. Púktið er ánlega erfiða sem ég heyrt að meira þess að gólfarnir sjálfum finnist. Púktið er erfitt og þessi fáið skipt sem að náði góðu púkti og löngu púktur hann eða því móni þá fagnar hann svo fokki brjála ykkur eða þú veist, gerðir... Já, maður tók hann að patented reverse donkey punch frá honum Tiger. Ég meina, ég hef oft spáðið, hvað er að ég actually fagna eftir að skora það? Af hverju þarf það að gera ekki? Bara, þú veist, eða veifa eða þú veist, svo ég geri, ég vipa hann út. Svo er líka eitt við svona leikinn, er það að þú getur keypt búninga, þú getur keypt föt og þannig. Fyrstu fötu sem þú færð í leiknum. Ég erum með EA ælu yfir sig. Já, ég er eitt af þessum tímum sem að finnst, eitt af öllum held ég heiminum, nema gólfurinn sjálfum. Finnist golfföt ógeðslega ljót og myndir aldrei. Þetta er eina íþróttin sem þú þarft að lítur svo trúður. Já. Já, fyrir utan trúðabolti. Þegar þú ert að kaupa þessi föt, í byrjun þá ertu bara EA æla. Og svo getur breytt hérna aðeins minna á orðið, þú veist, Nike æla. Já. Ég meina, við vitum að þú tækir útsleikur en þú þarft ekki að runga öllu. Hver var þín reynslan á leiknum? Mín reynslan var þetta, þú veist, fyrsta lagi það, wow, grafíkin, miðað við það ég var að spila 1996. Já. Þannig að þetta kom skemmtilega óvart það, þetta, meðan, ég spila ekki mikið í þetta. En það var allt í lagi, meina, ég held ég hefði ekki skemmt mér jafn mikið í þessu öðrum FIFA eða eitthvað líka. Þetta var svona skemmtilega, maður sest niður með kaffibolla, þetta var mjög fínn kaffibollaleikur. Já, þetta er brilliant kaffibollaleikur, það er ekki sá besti, en þetta er mjög fínn kaffibollaleikur. Þetta er svona Facebookleikur fyrir þá sem er ekki með PS2. Og vilja grafík. Já, og vilja grafík. Og hann að, ég meina, mín reynsla sjálfum lengi mér svo að ég elska að spila íþróttir, mér er mjög gaman og bara spila íþróttir í höfuð. Ég hef aldrei náð að festa mig inn í golfleikjum áður. Ég náði alveg að þessum, bara þú tekur í rólega, tekur bara eitt kvöld eða eitthvað, þú ert að taka pási í lærdómi eða eitthvað. Og þetta getur verið fínasta hobby, hliðarhobby fyrir golfarnas. Veðri á Íslandi hleypir ekki alltaf í golf, þannig að ef þú ert algjör fíkill þá getur þú náð að afvatna þig það. Já, það er enda að passa mjög, sérstaklega verðinu, veðrinu. Þetta er pjúra hugsun þarna, eftir að pæla í vindinum, pæla í kilvonum. Hver langt þú kastar, en náttúrulega þú getur gert eins og pró-gæjanir og spurt kaddi. Það sem ég fannst kannski best við þetta er hugsunin að þurfa að geta lært. Já, og þú lært að koma þér á grínið og þau ertu að búa til neginn gæja, þá færðu auka skill points fyrir að koma þér á grínið og sérstaklega hún er first approach að koma nær kúlun, nær hólunni. Já. Það er alltaf virkilega vel gert. En að mínum mati þá mætti laga púttkerfið aðeins. Ég er ekki mikill golfari en púttið, það er aðeins svo erfitt. Það var eina sem ég gat eiginlega ekkert í. En ég held að flestir hafi átt erfileikum við grínið sjálft að koma kúlinni við loka stökkin. Já, það var alltaf mitt vandamál þá. Það sem kannski meira var mitt vandamál við leikinn var bara þetta hefur verið gefið út áður. Ég er ekki það að ég sé að spila svona leiki mikið. Ég hef heyrt að þeir hafa gert litlar breytingar sem engar. Ég samt verð að gefa það þegar gerðu nýtt skotkerfi. En það er samt kannski ekki nóg. Það er, þeir eru bara þessi leikur að gefa út á, þessi leikur eru búin að gefa núna hverju einasta ári og ég get ekki að fatta af hverju, af því það er engin roster breyting, það er ekkit eitthvað breyting. Það er ekki nýja bólur. Já, þetta var ekki bara að búa til heilan völl, bara upp úr þurru. Þetta fólk ætti að gera meiri kröfur fyrir að hæra stökk. Það er í hinum leikinum, FIFA, NBA, þeir eru allir með meiri stökk, nema golfleikinu. Mér finnst þeir að fá aðeins meiri virðingu til að betrumbæta sig. Þeir eru ekki komnum fullkomna blöndu. En við erum bara ekki að sjá þessar stóru breytingar. Einu ástæðan fyrir þessar stóru breytingar í skotkerfinu var út af nýju move-kerfinu. Já, og Kinect. Hvað er þannig til að skella loka einhvern og hvað fannst þér leikinu og hvað myndir þú gefa? Þetta er einhvern fyrsti leikur sem ég þarf að vera frekar leiðileg við út af því að þessi leikur er búin að vera gefin út núna síðustu árin. Þetta er sami leikur búin að vera gefin út síðustu árin með smá breytingum og ég þoli ekki íþróttaleiki. Bara út af einmitt þessari staðarinn. Þetta er sami leikurinn gefin út áður og ég ætti reyndar að vatna niður einhverja niður í það fyrir hvert einasta ár. Ég verð að segja að þetta var skemmtilegt. Maður gat svona hoppað inn í þetta. Maður gat ekki beint spilað til lengdar þótt að endurspilningildi fyrir þvist hardcore golfara væri rúglega mikið og skemmtun rúglega miklu meiri hjá alvöru golfurum. Þá er þetta ekki fyrir alla. Viðbótin við sögu Tiger Woods fannst mér vera ágætt hugsun. Hún var ekki rétt sett fram. Þetta er ágætlega settur upp leikur en þetta er bara ágætlega settur upp golfleikur sem hefur verið gerður áður. Þannig að ég get gefur hún eitt annað heldur en 6. Að mínu mati þá er þetta fínn golfleikur. 2008 útgáfan fannst mér skemmtileg. Bara minningin sjálf. Ég hef ekki spilað núna, hann hefur alveg elst ótrúlega illa en hún er betri. Breytingarnar eru meiri, skemmtileg og gaskert meira. Ég veit að golfarar geta alveg notið þess að spila hennar leik, sérstaklega með nýja swinging mechanic og allt það, þetta er alveg virkilega velgerður golfleikur. En þeir þurfa fyrir næsta leik að mínum að því að gera stærri breytingar og meiri breytingar. Ég veit ekki hvaða breytingar ætti að vera, en þurfa að gera eitthvað til að rökstíða það að halda endalaust áfram að gera þess að leik í árulega, þannig að hann fær 6.5 hjá mér. Sjálf okkur einhverjum bendur á pro-tipi, eða fá hól í högg í öllum hólum, á öllum völlum, þá er klámmynd í lokin. Er þetta hommalegt? Nei.